Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avdive, inšallah, nakratko samo te izvestina tumen, ko anav Allaheske, baši o pučibe kova so, neli, postavingen mange but puti ko akala teko taro masekija, neli. Pa manga, inšallah, te odgovorina tumenge, adava i tano, neli, sarine pučena sine, Omer, dali ahi tu čitinea rukija e manušenge? Na čitinea sine, ili čitinea sine nekaske ponekogaš, ama akana mangaja te informirina tumen deka ko anav Allaheske tebareke ve teala, oja počmingem te čitina ko anav Allaheske tebareke ve teala rukija šerijatsko. Sar so i tano prema ko sunete poslanikoskoro sallallahu alejhi ve selleme, bizo, neli, sar so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, deka ki rukija adava so i tano zabranimo tano širk. A so i tano adava, neli, isi but bukja akana kova so na mangava te lel than ko akava video objasnibe adava taro, neli, te vakerav, počmindo keribe hajmalije, pa ime prezime manušengere, hem džanena po adariga sar džana adala, te vakerav, nesave bukja kova so i zabranime ki šerijatsko rukija. Amen čitine samo šerijatsko rukija, ko anav Allaheske tebareke ve teala, agjaar ni so čitine kuranska ajetija taro Kur'ani, nesave dove kova so poslaniko sallallahu alejhi ve selleme objasningja len ko piro suneti, ništo nane taro bidati ko adava rukija, samo tani šerijatsko, ko anav Allaheske tebareke ve teala, hem na vakeraja amen sar nekoj, neli, so objasninela amen lečinaja, na, nego Allah tebareke ve teala tano edinstveno okova kova soj eš-šafi, okova kova so dela šifa, ili okova kova so dela leko, osven lestar tebareke ve teala, nikoj našti aver amen te ličinel amen. Nego so amen keraja, amen samo čitinaja kuranska ajetija odredime, kova so objasnime tane taro učenjakija, a hem taro poslaniko alejhi salatu ve selam ko suneti oleskoro deka i tane rukija, te čitinel pes e manušeske kova so i tano opsihirimo, kova so isi le sihr, kova so isi le džini ki peste ili kova so isi le, te vakerav, nesavo urok. So i bitno javer te džanen, deka i šerijatsko rukija na čitinela pe samo manušenge kova so i tano psihirime, samo kova so isi len amende magije, džinja hem slično, nego tari praksa e poslanikoskiri alejhi salatu ve selam tani koga hem nasvaljovena sine manuša, da, primer, isi len stresija, isi len grčevija, isi len nesave dukha ko telo, čitinela pes olenge šerijatsko rukija ko anav Allaheske tebareke ve teala, agjaar so ola prodolžinena medicinski te roden poleko, znači, ako dena len, te vakerav, nesave medicinska hapija ili slično, ola prodolžinena peske odova te pijena, plus adava čitinela pes lenge rukija koj so mangela ko anav Allaheske tebareke ve teala, sebepi deka o leko tano, sarine amen džanaja, ko Allah tebareke ve teala. Čak do doktora, o doktora da kova so Allah tebareke ve teala mukhlja len tane samo sebepi, ali o leko tano samo ko Allah tebareke ve teala. Nekobor simptomija te džanen taro sihr, amen isi amen videa, šaj te dikhen ko TikTok da, ko Facebook da, kova so objasnina detalno nesave simptomija taro sihr ili urok. Soske mo ka vakera len te šaj te džanen koga trebela te roden manušen kova so čitinena rukija. Simptomija taro sihr tane muka, koga isi manuše ki peste, dukhala le but o šero e manuše, isi le stres, isi le dar, nane le šukar sojbe, isi le strašna sune, našavgja po apetiti taro jekh puti o manuš, razvod ko brako, odvinena pes, ili palem keribe preljuba upra ki romni, o rom te phirel ili obratno. O manuš te ovel non stop umorno, te ovel le pharo dišejne manuše, te ovel le nemir, sigate te khuvel but leskoro srce, te osetinel odvratnost prema ki pi romni ili romni sprema ko po rom, te na ovel len čhave, o Allah tebareke ve teala neka arakhel, znači isi, te vakerav, sihrija kova so kerena pe manušenge ma te ovel len čhave, o manuša te ovel len padavice, znači te peren, te ovel len muka hem tari te našavgjoven, te ovel len mržnja te khuven ko nikjahi, ka dikhe terne manuša na mangena te khuven ko nikjahi ili tamam avela dži ko te sklopinel pes nikjahi, na mangena o manuša, odvinena pes, dali džuvli ili o murš, asavko da vrsta taro sihr isi. Isi sihr koga i romni ili o rom na mangela te ovel len intimen odnos maškar peste više, šudrona maškar peste više, mangena te odvinen pe, sar so vakergjem. Sa i tane adala, te vakerav, nesave delja taro sihar, nesave te vakera pokazatelja kova so sikavena deka o manuš nešto nane šukar, osven ako medicinski si le nesave, neli, problemija. Isi amen nekobor simptomija taro urok. Adava i tano raspravija non stop ko kher, e manušen te ovel len, taro ništo, ikljola nešto, neli, raspravija non stop ko kher. Te na ovel bereketi ko kher, ili te vakerav taro jekh puti sine e manušen bereketi, taro jekh puti nane len bereketi. O manuša sine ki buti, taro jekh puti našavena pi buti. Avela lenge but pare ko kher, taro jekh puti nane pare ko kher. Propadno, te propadinel e manušengoro biznis, džerati šukar džala tuke sine trgovija, šukar džala tuke sine o biznis, taro jekh puti sa našavgjan. O vrda šukar sine tuke, taro jekh puti rumingjovela bizo ništo, našavea bereketi, sa i tane adala te vakerav urokija ili amende vakerdo i tano, neli, phari jak. Te šunen pe nesave čekojra ki kova ko kher bešea, šunea deka nešto tropkinela non stop, sar čekojra phirena, sar nekoj pala tut isi, sar ka vakerena sian korkori non stop ko kher. Te dara te osamenine tut korkori, ili ponekogaš te mange te osamenine tut, te na podnesine manušen, skroz te naše negde ki strana. Te osetine odvratnost prema ko to kher, džanea sine situacije, koga manuša avrijal taro po kher tane šukar, tamam iranena pe ko po kher mukale, nae lenge šukar ko kher, na mangena te bešen, odvratno osetinena pes ko kher, sa i tane adala te vakerav simptomija kova so ukožinena ko manušeskoro urok. Te šunel pe sar nekoj deka vikinela tumen ko kher, te šunel pe sar nekoj deka isi avrijal vika, nekoj marena pe ili pištinen ili nekoj te šune to anav počesto deka vikinela pe, ikljovea te dikhe nane nikoj avri. Te vakerav naglo taro jekh puti te gubine to apetiti, taro hajbe, em pibe, te na mange te hal pe tuke ništo. Naglo te slabonel o manuš taro jekh puti, te vakerav perel i snaga leskiri, umorno tano, non stop sovela pe leske. Koga da tano te vakerav o manuš suto, znači čhigjan pe, sukja šukar, odmoringja pe, uštela taro sojbe, ov panda nane le sila, džanea, ponekogaš učenjakija kerena lafi, nane manuše sila te phandel pe vasta, sa nešto dukhala le, sa leske nane leske nešto šukar, nane strekno ko životo, sa nešto darala deka nešto ka desinel pes leske, adala i tane te vakerav nesave džinska napadija, ili mangela te kerel peske šteta korkori peske, o Allah te bareke ve teala neka arakhel. Ili o manuš non stop razmislinela deka akja akana ka ovel nešto, pala ko akava ka slučinel pes amenge nešto bilačhipe. Sa i tano adava te vakerav sifatija taro urok, sihr ili džinska napadija, zavisno so, o Allah te bareke ve teala neka arakhel. Ako manuša te vakerav osetinena asavke nesave delja, nane šukar te adava te živinel pes adalea, šukar tano ko vreme te reagirinel pes. Te rodel pe manuš, ko akava slučaj ke amen počmingjem, inšallah, izinea taro Allah te bareke ve teala, te izvestina tumen ke javno da, deka počmingjem te čitina šerijatsko rukja ko anav Allaheske te bareke ve teala, pa koj mangela, normalno ka ovel ko video kontakt, sa so džanena ko Facebook šaj te arakhen man, e anave Omer Ebu Naser, ka čhav hem mo broj taro mobilno, sar so džanena ko javera da videa isi, neli, mo broj so šaj te kontaktirinen ma dali ko telefoni, ko WhatsApp ili ko Viber, sar hem tej. Adava i tano ko anav Allaheske, mangaja te kere ibadeti ko anav Allaheske te bareke ve teala. A o leko tano ko Allah te bareke ve teala, amende nane o leko, amen na lečinaja manušen, osven o Allah te bareke ve teala, ov tano kova so dela šifa, sar kova sine sihr kerdo e poslanikoske alejhi salatu ve selam, džanena sar sine o slučaj, hule leske duj melekija, pa čitingje leske odredime dove, kova so čitingje, pa izinea taro Allah, vakergja pes kaj tano sihr, pa o poslaniko alejhi salatu ve selam uništingja le. Nikoj na siem imuna ko adava, ola da, o džina da, hem lengoro sveto živinena sar amaro sveto isto živinena peske ola da, pa napadinena normalno kolen kova soj tane slaba imanea, na zaštitinena pe. Sa amen harica zaštitinaja amen iskreno, te kera lafi, harica zaštitinaja amen, ili nekoj iž da na zaštitinela pes, ko anav Allaheske te bareke ve teala. Odoleske sar em te, akaja tani jekh tikni informacija dži tumende te džanen, koj so mangela, akava da tano bitno te vakera, ako i tane ko duripe, te vakera o manuša nane akate, kote so šaj te dikha amen te čitina lenge šerijatsko rukija, šaj te keren peske termin online, te čitina lenge preku ko WhatsApp, te šuna amen, te kera termin te čitinel pes online, a o Allah te bareke ve teala molinaja le te del bereketi ko adava, Allahumme amin. Akava tani kratko informacija mandar so mangava te informirinav tumen. Koj šaj tumendar neka spodelinel akava video, neka šerinel pesko Roma, te počminel pes inšallah sunetsko, te vakerav, ili šerijatsko te čitinel pes rukija, dosta više te vakerav frdingjem amare pare, sekde dosta više dengje amen te ha hem te pija, se što dosta kergje amenge bukja kova soj zabranime ko islami te keren pes, ajmalije hem slično, hem dala kergje amen but, hem panda pološno ule o manuša, amen džanaja but asavke slučajevija, trebela nekoj te vakerav te bavinel pes inšallah šerijatsko da rukija, okova sar soj tano vakerdo sprema ko Allah tebareke ve teala, sprema ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Adava tano mandar e kratko informacija baši akava, pa inšallah šunaja amen ko naredna nekola videa, agjaar objasnindo na kratko sar so bešena o bukja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.